الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Quran-ı Kerimden, Yüce Rabbimizniñ kelâmından biz bilemiz ki, Allahu Teala insannı eñ güzel şekilde yarattı. İnsannı eñ güzel şekilde yaratqandan soñ, yer yüzüni onıñ emrine berdi. Buna ilâve olaraq Qurandan ögrenemiz ki, insanlar yer üstünde qabile-qabile, halq-halq ya da milletler şekilinde yaşamaqtadır. Ve bu Allahu Taalânıñ yaratqanıdır. Yani Allahu Taalâ öyle yarattı ki, insanlar böyle ayrı toplumlar olaraq tabiiy şekilde yaşamaqta. Kene Allahu Taalânıñ yaratmasınen ki, Allahu Taalânıñ bizge qoyğan qanunlar, tabiat qanunlarınıñ ya da içtimaiy qanunlar üzre ki, er bir halqnıñ, er bir milletniñ, qavmnıñ esasını teşkil etken onıñ Vatanı bar. Ve elbette, qırımtatar halqınıñ da bir Vatanı bar. Altın beşigimiz olğan Qırımda biñyıllar devamında nice qavm ve qabileler İslâm dini üzre birleşerek musulman bir millet olaraq şekillendi ve bu musulman milletke tatar ya da Qırım tatarları dep aytıldı. Böylece Qırımnıñ tabiatı, avası, toprağı qanımızda ve ruhumuzdadır, qanımızğa ve ruhumuzda siñdi. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Vatan büyük bir degerdir. Özü-özünden er bir topraq parçası qıymetlidir, onıñ belli bir mülkiyeti bar. Belli bir paranen mümkün almağa, yüksek ya da yani çoq olmağan paranen, amma kene de bir fiyatı bar. Ve bu mülkiyetni, bu degerni qorçalamaq em bu topraq saibiniñ, em de bütün musulmanlarnıñ vazifesidir. Yani bir musulman başqa insanlarnıñ namusını, adını, ayatını ya da sağlığını qorçalamaq kerek olğanı kibi, onıñ mülkiyetini de qorçalar, aqlarını da qorçalar. Amma, elbette, ne qadar topraq, onıñ fiyatı çoq olsa olsun, Vatannıñ qıymeti onıñ içine kirgen topraqlarnıñ fiyatınen iç bir vaqıt ölçülmez. Ne içün bu böyle? Çünki Vatan asılında bir simvoldır. Yani Vatan, bu Vatanda yaşağan milletni ifade ete, sayğılı cemaat. Vatan, bu topraqlarda yapılğan ğayretlerni, qazanılğan ğalebelerni, irişilgen naaliyetlerini, çekken, qatlanılğan zorluqlarnı ve bütün facialarğa rağmen ayaqta qalmaqnı ifade ete. Aynı vaqıtta bir milletniñ şu Vatanda qalması içün bütün şeitlerniñ bergen canlarını da ifade etmekte, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve oña köre Vatan sadece bir topraq parçası degil, o bir simvol, bir milletniñ ayaqta qalmasını köstergen bir simvoldır. Oña köre Bir de bir kimse öz milletini sevse, ki öz milletini sevmek bu tabiiy bir aldır, er bir insannıñ yüreginde bar, yani er bir insan anasını, babasını sevgeni kibi, soylarını sevgeni kibi öz milletini de, halqını da sever. Ve bir de bir kimse. Bir özüniñ milletini sevse, yaşağan Vatanını da, halqınıñ şekillengeni Vatannı da mıtlaq ve mıtlaq sever. Ve öz halqını sevgen bir kimse öz Vatanında yaşamaqnı saylar, öz Vatanında halqınıñ güllemesini, ilerlemesini, inkişaf etmesini saylar. Bir hadis-i şerifte, İbn Macede keçken hadiste, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hicreti añlatıla. Peyğamberimiz Mekke müşrikleri tarafından Mekkeden çıqarılğan edi. Yani zornen Peyğamberimiz ve musulmanlar hicret etmege mecbur olğan ediler. Çünki müşrikler İslâm dini ep yayılğanını körip, musulmanlarnı toqtatmağa istey ediler. Eskenceler yapa ediler, qıynay ediler musulmanlarnı ve niayetinde öldürmege başladılar. Bir çoq, bazı musulmanlarnı şeit ettiler, öldürdiler ve atta Peyğamberimizni öldürmege tırıştılar. Yani, başından bu işni toqtatmaq kerek dediler, topladılar bir çoq adamnı ve Peyğamberimizniñ evini sarıp endi onı öldürecek ediler. Ve şu alda, elbette, Yüce Rabbimiz Peyğamberimizge mecburen öz vatanından köçmege, hicret etmege emirini berdi. Ve böylece Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece maalinde bir kimse onı körmegen edi, etrafında tursalar da, Peyğamberimiz çıqtı ve hicretini yaptı. Ve Mekkeden Medine şeerine köçti ve anda İslâmiy devlet qurulğan edi. Amma Peyğamberimiz, şu hadiste añlatılğanı üzre, Mekke şeerinden çıqayatqanda böyle sözler aytqan edi, Ey, Mekke! Vallahi, Allahqa ant olsun, sen Allah içün eñ hayırlı ve eñ sevgili şeersiñ. Senden zornen çıqarılğan olmasa edim, seni asla terk etmez edim, degen edi ve böylece öz Vatanına olğan sevgisini ifade etken edi. Ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz bizge bergen şeyler, faydalı şeylerge, bizim qullanğanımız şeylerge biz nimet dep aytamız. Ve Yüce Rabbimiz bergen er bir nimetniñ bir emanet olğanını bizge ayta. Yani Allahu Teala bizge sağlığımıznı, evlâtlarımıznı, mal-mülkni berdimi, ondan bizni soraycaq, qayda qullandıñ, neler yaptıñ dep. Ve bir vatan da, vatan üstünde olğan böyle camiler, medreseler, başqa müessiselerimiz, halqımıznıñ, milletimizniñ müessiseleri, bular episi Allahu Tealâdan birer nimet ve birer emanettir bizlerge. Ve bunıñ eki yönü bar. Birincisi, biz er bir emanet içün Allahqa cevap berecekmiz. Allahu Teala bizden soracaq, Vatanımız aqqında soracaq. Sen bu Vatanda yaşay ediñ, onıñ içün, onı qorçalamaq içün neler yaptıñ? Birinci taraftan. Ekinci taraftan, biñ yıllar devamında bizim ecdadımız bu Vatannıñ saibi olmaq içün tırışqan ve o qadar ğayretler yapqan, o qadar qurbanlar ketirgen bunıñ içün, o qadar fedakârlıqlar yapqan. Ve bu ata-dedelerimiz bizge bu Vatannı taqdim ettiler, yaşamaq içün, öz kelecegimizni qurmaq içün. Ve şimdi biz bu berilgen emanetni yerine ketirmesek, hıyanetlik yapsaq, bu yañlış bir areket olmaycaqmı? Biz Vatanımıznı er taraftan abadanlaştırmaq, oña saip çıqmaq, onı qorçalamaq ve daa güzel bir alğa ketirmek ve böylece balalarımızğa, torunlarımızğa bermek kerekmiz ki, olarnıñ da bir musulman vatanı olsun. Sayğılı cemaat-ı müslimin, aytqanımız kibi, asırlar devamında o qadar ecdatlarımız, atalarımız bu vatannıñ saqlanıp qalması içün canlarını bergen edi. O qadar zahmetnen biz şu vatanğa sürgünlikten soñra qayttıq. Bir qaç nesil devamında babalarımız, analarımız, qartbabalarımız, dedelerimiz bu vatanğa qayta, qaytmaq kerekmiz, çünki bizim kelecegimiz sadece bu vatanda dep o qadar zahmetnen, Qıyınlıqlarğa rağmen biz qaytıp keldik. Şimdi bütün bu ğayretler nafile olacaqmı? Bazı insanlarımız Qırımdan çıqıp keteler. Bu doğru olacaqmı böyle areket? Esassız laflarğa ya da. beş kapik dünya menfaatı içün, ya da bir de türlü qorqular, türlü insanlarnı diñlegenden soñ, qorqular kirgenden soñ biz Vatanımıznı terk etsek, bu emanetke hıyanetlik olmazmı, sayğılı cemaat? Bir de bu dünyada neniñ bizler içün hayırlı, neniñ bizler içün yaman olğanını biz bilip olamaymız, sayğılı cemaat. Bazı insanlar tüşüne belki, vatanımızdan köçip ketmek bu bir çaredir menim içün. Amma belki de o çare degil, belki barğan yerinde daa yaman bir alda olacaqtır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli, sayğılı semetdeşlerim, bizim Vatanımızda camiler çalışsa, minarelerden ezan sesleri yañğırap bizni namazlarğa çağırsa, bizim dinimizni kütmege, ananelerimizni kütmege, medeniyetimizni yaşamağa çaremiz olsa, etrafta qarğaşa olmasa, belki de Allahqa işanıp öz Vatanımızda qalmaq ve kelecegimizni mında qurmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 160-ıncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Allah sizge yardım etse, artıq sizni yeñecek iç bir kimse yoqtır. Eger sizni yardımsız qaldırsa, ondan soñra sizge kim yardım ete bilir? Müminler, inanğan musulmanlar ancaq Allahqa işansın, dep buyura. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, öz Vatanımızğa saip olmaq içün biz Allahqa iman etmek kerekmiz, Allahqa işanıp tayanmaq kerekmiz, dinimizge sarılmaq kerekmiz ve dua etmek kerekmiz. Çünki dua, musulmannıñ silâsıdır. Bir insannıñ duasınen bütün dünya deñişmesi mümkün, yeter ki, Allahu Teala onı qabul etsin. İşte ona köre çin yürekten Yüce Rabbimizge qulluq etip dualarımıznı yapayıq ve Vatanımızğa saip olmaq içün bir de Vatanda qalmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Yüce Rabbimiz er birimizge halqı ve milleti içün, cümle İslâm ümmeti içün hayırlı işler becergen, er er daim tırışqan, er daim areketli olğan musulmanlardan olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimizniñ emanetlerini yerine ketirmege, öz Vatanımızğa saip olmağa tırışqan qullardan olmağa nasip eylesin. Ve Yüce Rabbimiz nasip eylesin ki, biz bu güzel Vatanımıznı evlâtlarımızğa, torunlarımızğa qaldırayıq. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. Allahümme salli ala وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين وواحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.